Halo guys, berjumpa kembali kita ya, pastinya bersama dengan Bang Yusuf. Apa kabar? Seperti biasa ya, Bang Yusuf ini akan belanja lori-lori Hon Tenonet. Jom kita panggil Om Tenonetnya Om. Tak mau jalan. Bang, Tenonetnya Bang. Panggil abang baru mau ya dia. Kan? Lori apa ini? Bang, tenang bang, kita tunggu nih. Mantap cuy. Oke. Ini lori apa ini? Ori 1. Oke. Ya ini pohon burung ya. Mana tendannya bang? Bang, tendannya bang. Ini lori bawa apa ini guys? Oke, hati-hati bang di jalan ya. Semoga selamat sampai destinasi tujuan. Oke, kita seterusnya. Tenonet bang, tenonet. Ya ini di pelabuhan ya. Ya, ini dia idola-idola Poklang Pikesta. Ini Sofia Lang ya. Mantap bosku. Oke guys, itu tadi ya. Wah, itu tadi yang terakhir video dari Sofia Lang ya. Ada TV-nya ya di lori dia. Ada yang tengah main DJ itu, harus tak silap Rock Hunter. Itu saya juga suka dengar lagu-lagu dia. Oke guys, cukup sampai di sini ya. Jumpa lagi pastinya dengan lori-lori Hon Tenonet atau video-video lainnya yang lagi menarik lagi. Mantap cuy. Assalamualaikum, salam sejahtera dan jumpa lagi. Bye bye.